Хайырлы күн илдің төп телеканалында хабардар тура эфир студиясында Уйылдан Галин. Біздің бүгінгі сығарылышта. Бүйік Ватан хуғышының дәхжәтлі күндерін хүйлеген 77 түрлі хат. Ауырғазы районы Юламан ауылында яшәүсе Никитиндар ғайлығы қартатағы ядған хаттарды тапқан. Теманы хабарсыбед Нәркес Юсупова давам ете. На самом дне этого сундука мы обнаружили самое дорогое, что было для нее, это сверток с ее письмами. Бүйік Ватан хуғышының аяухыд күндерін, ил тарихын, халдаттардың батырлығын бүгінгі күнге теклем тәуел хақланып келген 77 хат хүйлей. Ауырғазы районы Таштамақ ауылында туып өткен Рейса Даниловаға бұл хаттарды уға қанлы яландан ире яды. Ғұмырының хуғы күндеріне теклем тоғыры күткен тыл ветераны өсін аққағыздар ең қимәтлі әйвердерден ханала. Она говорила: мой Емельян, вот он какой был, а таких больше в жизни нет. И, по-видимому, поэтому она сохранила верность. Рейса Данилованың үйінде йодақ менен бикләнгән хандық ултырған, әмма оның ісінде неме хақланғанын ул беркемгәлә һөйләмәгән. 1995 елда үлеп киткәс, оның еенсәрдәре бұл комартқаны асып, яулыққа уралған хаттарға тап була. Иң тәүге хат 1941 елдың 5 июлендә, ә һуңгыһы 1944 елдың 28 февралендә язылган. Он пишет: идет страшная война. Наверное, самые счастливые вернутся из этого побоища. Әмма кызганычка каршы Валентина Никитинаның картатаһы хугыштан әйләнеп кайтмай. Туган ер ил өчен көрәшеп, хугыш яланда ятып калган батыр хаттары гаилә өчен зур комартқы булып хаклана. Саваш телендә язылган хаттарды башкаларга да аңлашылһын өчен улар рус теленә тәрҗемә итә. Нисәмә елдар буе хакланып калган бұл хаттарды кулга алганда ла канлы хугыш батырдарыбызның авыр тормышы күз алдына баса. Бер битле хаттардан гына ла Емельян Даниловтың башка халдаттар менән нинди калала булганы, нисек фашистлар менән алышканын белеп була. Канлы яланда дошмандар менән хугыша ла ул яңгыр калган гаиләһе өчен борсылуын белдерә. Хаттарында үкенү тойгыларын яза. Без әле Өфөлә, хәлем насар, илде шундай шомлулык басып алган, куркыныс. Харайды гына эшләп бетә алманым. Кышкылыкка утын да әзерләп өлгермәнем. Бурыска алган аксаны әлегә түләмәй торыгыз. Минең килә хатым нык кыска булыр. Без әле халдаттар менән урманда яшәйбез. Немецлар туктаусыз һөҗүм итә. Был урындан әлегә китә алмайбыз. Алда нимә булуы караңгы. Бәлки, ошо хатым уңгыларыннан булыр. Гаилә генә түгел, тарих биттәре өсендә зур хазина булып хакланган хаттар тураһында Никитиндар гаиләһе төрле конференцияларда сыгыш яһай, конкурсларда катнашып призлы урындар ала. Быел да улар гаилә комарткаһы дип аталган Бөтә Россия конкурсында катнашып, икенче турга уза. Всего участников было 3500, отобрали всего 24 работы. Киләһе тур көзгөһен Мәскәүдә үтәсәк, әйткәндәй, бават битләрен һөйләгән хаттар менән тарихчылар кызыксына, күптәр музей кәштәләренә һорай. А это та самая гармонь нашего двоюродного дедушки, которую он оставил, уходя на фронт. Еенсәрдәре һөйләвенсә, Емельян Данилов гармунда ла уйнарга яраткан, бер хатында уна хатмауҙарын һорай. Һугыштан кайткас бөтә ауылга уйнармын дип хыяллана. Тап ошо гармунда уның еенсәрдәре беренсе тапкыр көй сыгар ала инде. Фотоһүрәте булмаһа картаталарынан калган комарткаларды Никитиндар гаиләһе күҙ караһылай һаҡлай. Яш быуынды һуғыш осоро менән таныштырып, тыуған ерҙе һаҡларға һәм ата-бабаларыбыҙға рәхмәтле булырға өйрәтергә теләй улар. Нәркәс Юсупова, Салауат Вәлиев, Нияз Яхин, Зарема Хисматуллина, Хәбәрдар, Башҡортостан, Ауырғазы районы.